Hah, alhamdulillah terus dihanap guys. Air terjun mantap, asli gunung ya. Sana ya tanda-tanda guys, sana ya tanda kelempreng ya. Sebelah mana ya nah ayo ya. Ayo cek tebing-tebing nama ya sama yakin kan ya. Pokoknya mangi boleh disisir terus guys. Tebing-tebingnya sudah gitu ta. Nya, sudah ayah gitu guys nya. Yuk dilanjut guys lah. Mantap pokoknya. Tah guys karek menak. Tapi jika kakarak pinah guys jika can ayaan teuing tapi kan mun kaluhur mah itu guys. Sang cobaan guys Yuk.